a heart of a servant. Let it be your prayer as you pray. Let it be your daily prayer that Lord, give me a heart of a servant. Umzekelo uJesu ithi iBhayibhile pha owathi esesikhundleni sikaNkulunkulu akathi ukulingana kwakhe okunoNkulunkulu okukulixhoba. Now that you can perform the duties of a pastor, the duties of an evangelist, the duties of a teacher, it doesn't mean because sometimes by the move of the Spirit uthi uyakufaka kwi-office kampostile ubungakuyanga umpostile, you can be confused ke kwesomeko. Then ukuthi awuthi ngokungathi unento evuthayo uthi ngathi uyabanda manotata, uthi awuthi ngokungathi wena uyafudumala, ikuphakamise into yokuba ingathi ngokuyala sinxiba ikhole ezifanayo ingathi siyalingana, and then uqale khona apho ukuba uphume kwi-alignment. Ithi akakwenza ixhobo ukulingana kwakhe noThixo, ithi kodwa wathatha ubume bomkhonzi. You need a heart of a servant. uJesu ungumzekelo omhle, uthi xa ethetha kuMateyu, fundani kum ngokuba mna ndithobekile, uthi ndinobulali, ndinobuzeka kade msindo. That's the subject of the church. uJesu is subject yebandla. Andazi ibandla lifundisa nokangena ofundisa uYesu, ngoba ekugcineni kufuneka uphumele kwelacala unguYesu. Aba bazawusebenza kufuneka basebenze beyazi into yokuba eyona nto efunwayo yi-product. Ohlabelelayo makahlabelele ejonge i-product. Okofayo makakofe yazi uba imiphumela esijongene nayo ukuba sifike kuYesu. kuYesu athi uPaul to present you nifana naye. Our labors is not basithe ngani, but our labors is to present you before Him. Yes, Lord. To present you before Him. To present you before the Lord. Neyabani nexanduva lokuba abazalwane nibenze ukuba babe nguye uYesu. Ndathi abe ngepasika ndathi noba into yamenza uYesu owaseNazaretha uba abe nguYesu wencebo likaThixo ayikuba wayezalwe eNazaretha, ayikuba emhlophe ngebala, ayikuba ezalwe livirgin, but it was because of the content of his character. Ilanto uthi ngoku nje ukweze ba nguYesu, ngoba lento emenze uYesu waseNazaretha abe nguYesu ayikokuba enekhala enjeya, ayikokutya wayekutya, ayompahla wayenxiba. It was because of isimilo sakhe. So our mandate as ministers, and we will account. That is why it's ngumsebenzi wokuqonda kakuhle noma ngathi ize kule James chapter number 3 verses 1. It is because of ifuna niqonde kakuhle, niqonde kakuhle. Andika ufundela ukutishara uphuma uyitishara xa uphumayo, andika ufundela ubudokotela xa uphumayo uphuma uyintoni. So xa sifundisa uYesu apha, uYesu isifundo uphuma ungubani? Xa livele ibandla livele njengoba lavelayo chapter number 9 we-book of Acts. Ithi iBhayibhile phaa prophet bathi xa betshutshiswayo belibandla wakwelethu uYesu esezulwini wakhononda wathi, Son, why are you persecuting me? Umbuzo ngubani opersecutwayo? Was it the Lord Jesus or was it the church? Tell nam ndiyafundisa tell nam
uYesu Bishop ngela xesha wayesezulwini uYesu wayesezulwini uYesu ngela xesha wayesenyukile wayehleli kwacaciseka kwathi waxa liscrutinizwa likhangelwa ibandla laseJerusalem kwavuma sebali sabonwa libandla ibandla laseJerusalem libonwa linguYesu ngoba siyapha kuchapter number 3 chapter number 4 chapter number 5 izinto ababezenza zaziveza uYesu eleke besathi kuvela uYesu ibandla lalinguYesu lade laba nguYesu uYesu liconfirma ngokwakhe uthi why Saul are you persecuting me? Why? Upersecute nini nguYesu ehlele ezulwini? Ibandla laba nguYesu. Funeka usebenze ujonge uthi xa ethetha Hebrews chapter number 12 ithi pasiwaphakamise amehlo ethu siwase njobe nje bhuti udlala ujonge uYesu Jesus ngoba funeka umbotyoze funeka ukhuphe ishape yakhe nanake ndumiso osabelelayo afuneka uyibotyoze afuneka umbotyoze ishape yakhe kufuneka ivele ngendumiso yakho Jesus. As the prophets prophesies, the prophet prophesies ijonge uYesu unoshumayelayo ushumayele jonge kuye ningamnotyozi njengoba sandelwe zi-artist nje